Marku, chce ci się spać? Tak. Będziesz spał na huśtawce? Tak. Jak zamykasz oczka? Jesteś bardzo zmęczony, tak? A jestem pełny i no jest i Zimno ci z rączki? jest i no jest Nie zimno czy zimno? i no. Mhm. Chcesz się położyć, odpocząć? Co? Od Oli. Oczko cię boli? Tak. A może 2 oczka cię bolą i chcą się zamknąć? Od. Oczka chcą się zamknąć? Tak. To co, bujać cię jeszcze, czy pójdziesz spać? O tak.